tua. Tia kono ali matamata. Ya mesele lo tatu ekalesia. Mase fose tama matua matina matua tatu mafuta le Afiafi. Bata lofa tu swafa man malo Yesu Kristo. Swafa le mafu tatu mai le Afiafi. Amen. Jos fata lofa. Se wa sia le Afiafi. Ya yo o mfamu nyanga tono le ekalesia. Hallelujah. Jos fata lofa le Afiafi. Tatu matua faleanga. Ana wana lisunga uli Eriko pe voli fale tua ya Eloi Eriko sfata alo fatu swafa man malo Yesu Kristo swafa le uma fuenta toma le Afiafi we have a sweet time tato te vivi imata tapwa ya le atova ya tolete oli ya le amen ya mayelo oli letwa alo malo sidia amen ye fai tawara fionga pa ya letwa Salamole se laulolo fama se wo Afiafi wo fama tato che o le falo Yehova yela we sa ki tapwa le falo Yehova sa te vivi te pese te siva pour le a te siva te fa Afiafi ile tua te le fa Afiafi te tangata le autof te le fa Afiafi lo tua la so ifua amen te vala wa tunele Afiafi tulai mai mo ta amataino le tato tapo inga le Afiafi Wala wino le ngang paia le Afiafi. Hallelujah. Tato usuma ile pese o tato patas. Hallelujah. Wa macho fatasi ya lalanga mabalau ilo suefa Yesu. Wa sili lava olovinga matote abatu. Au malofama loloma malafa olatanga ya malo ile la peona faya ile la de alifatandulo Fatasi la mabalau ilo suafa Yesu sili lava lominga matote abatu amalafa amalolonga malafa olatanga Tanulo finanga
Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Welcome you, Holy Spirit. Glory. Welcome you, Father God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ekalesia ta pena la ufafitai le atuani ne Afiafi. Fafitai atu lo loto ya teia. Watato ya ile asusalo na fale ne yo le nei masina. Masina mua le nei tausanga. Se ma eu le alofa le atua ya te tato. Ele mafai upu male ngangana o na fa matala ina. Ta pena te alanga atu ya te ia. Fafitai atu ya te ia. Ilona anga lelei malona fa maoni ya tato. Hallelujah. Glorify your name, Daddy. Yes. And your faithfulness each day. I'm convinced it's not because I am worthy to receive this kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy. I'm grateful for your grace. Hallelujah. And because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Who am I, Lord? Who am I to sing your praises? Who am I to worship you? Yes, Father. It's your blood that makes the difference in me. And made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song. I could never sing your song. But
Matula Fatai at Hallelujah. I went to Tutu. I went to follow along and listen to the Yo of Tafa. Mafuta oil what you are. Hallelujah. Yo, it's a Mafuta of Farmer. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Hallelujah, Jesus. Mafutai le fara tanga na tapeleke risu. Oi macho. Nei wa macho ai yo manuia. Hallelujah, Jesus. Thank you so much, Father. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Le kalesia tu fatasia wa aule le Afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. God is good. All the time. All the time. God is good. Tatonu lewa umana fatalo fatule fonga ole. Tatu Sauniga nei Afiafi ya ia le atua. Amen. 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 Me upuyana amata LMC le Afiafi. Wa ufia ina wala tu fai mai tatu te oifia. Le fale o le li. Amen. Lo no winga o lo susu mai malo wa fia mai le nei Afiafi. Ele tsauna e fa no noa. Amen. Fako afa mai an nafile retweet ala fai pesi. Ma nai e yo meana na wa uina ia I matofo. E ala mai lana au auna. Asa yele upu mana ia na sau no al tatu te man nafi. E teu tono lo te fapea. Worship in the spirit plus truth equal worship. Amen. Al fisidi e fafi fea ona e tapua I mai le anga. Amen. Fafi fea ona e tapua I mai le anga. Ma le fa maun. E ile si upuna sau no al tatu te man nafi. Ya e fa mawalalo. Femele isa ia e ono suma le ono fai mombo malua. Ole langi, ole no foali I ole atua. Ole lalo langi ole me tutu ai ona a au. A fe maila na fisili na fai le profeta o Isai. A ole nei o fea se fale to te faia moa. Fea se mea o te malo lo ai. Maila ma fai upelua. A ole nei le tangata o te sila iai. Ole matau I la upu. Ole fa mawalalo manga tete I la upu. Ta tonu le kalesia le Afiafi ne. Tu o tatu mamalu. Tatu o mai tatu tafua I le atua. Tatu o mai tatu wo I luma o le atua. I lona mamalu. Wani o tatu pa ia, wani o tatu taulangi. Te tatalo ia te oi le Afiafi le nei. Tu ui tua I o. A e sau o oe o le tangata e te nau I lo mutua. Amene.
ai ata mai ma siva mai. Hallelujah. Ta pena lau vi inga. Thank you, Jesus. Ai ata mai mai siva mai siva mai Ue o mai lulu siva mai Ia lelita toke pesema Ata mai. Ai ata mai mai siva mai Ue o mai lulu siva mai Ia lelita toke pesema Ai ata mai. Mai mai siva mai Ue o mai lulu siva mai Ia lelita toke pesema Siva mai. Siva mai Ia lelita toke pesema Lalo mai Ia lelita toke pesema Pesema papeta Ata mai mai siva mai Ue o vai lulu siva mai Ia lelita toke pesema papeta Lalo Pesema papeta Otetamo maleafi Otetamo maleafi Maleafi Emumula ulato
Tapena la vinga le kalesia. He's here tonight. I feel the Spirit of God tonight. Yes. Hallelujah.
Let your fire fall. Cast out any thoughts, tear down every stronghold as we worship you in one accord. Let it rain. Let your fire fall. Let your fire fall. Let it rain. Let it rain. Let your fire fall. Let your fire fall. Let it rain. Let it rain. Hallelujah, Lord. E te tau ia te oele vi. E te tau I lena e whaia o na tapua I atu I ate. A wao oe o le pa ia o Israel. O oe e ali sili ai. Tupu ma whamasino uma o le lalola. O oe o le atua na e whaia le langi ma le lalolangi. Ma mea uma o lo o iai. O oe o le atua e pa ia e mamalu. E ofo ofo ngia lava oe lo mātuta. O oe o le alefa ma le omeka. Le amatanga ma le ngataanga. Oe a o le atua sili sili esi. E to tutuli ai tuli vai uma. E tau tau e lau lau whaiva uma. Le matau tia o lau fi. Ta mawa to tutuli lau whanau le nei Afiafi. Mātou o atu se I. A vatu le vi inga. O se teu fungala au manongi o luma. Ia la e ai oe, ia pale ai oe. Ia fio ai oe. I le vi inga la fana. Hallelujah, Jesus. Awai matautia lava oe le atua. Malu e pa ia e ofo ofo ngia. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. You are holy. You are holy. You are holy, Lord. Hallelujah, Jesus. There is none like you. Only you. Hallelujah. Hallelujah. Holy, holy, God Almighty. It's a privilege to worship you, Maker of all universe. Hallelujah. It's an honor just to stand before you. Holy, holy, God Almighty. Yes, Jesus. It's a privilege to worship
It's an honor just to stand before you. With a grateful heart, I lift my hands to you, proclaiming, Lord, you reign. Hallelujah, Jesus. With a grateful heart, I lift my hands to you, proclaiming, Lord, you reign. Lord, you reign. Great are you, Lord, greatly to be praised, greatly to be praised. Father, you reign. Great are you, Lord, greatly to be praised, greatly to be Lift up your voice. Great are you, Lord, greatly to be praised, greatly to be Father, you reign. Great are you, Lord, greatly to be praised, greatly to be praised. Father, you reign. Lord, you reign. Jesus, we sing great, great are you, Lord. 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 Great are you, Lord.
Hallelujah. E sili ese lava oe. E mamalu oe lo mato watu. E matautia oe lo mato tamai whababau. E matau ala langa mawhai loa lo sili ese. Hallelujah. Wa mato pepese mawhai loa lo vi inga i le Afiafi lene. Wa mato mauti noa. E afia oe le vi inga lau whanau. Ela ei oe le vi inga. Hallelujah. E pale oe le vi inga lo mato watu. Hallelujah. Ia vi ia oe lo mato tamai whababau. Hallelujah. Pati o mato li. Tala so vi inga lo mato watu. Ia vi oe. Hallelujah. Hallelujah. O e tula ai mai pea. Ia Afiafi. Ta pena e te bala au i le mamalu o le atua i le Afiafi. A whai loa e le nganga pa i o le atua i lana au na apostolo o loo iai le mamalu o loo a ngai mai. O le mamalu lea o le atua. Le mamalu lea e whapena na baba aiai lana e kalesi. Baba aiai ana whana. Ue tali tonu ma whatua tua i hatei. Lea e whatalitali ai tātou i le mamalu lea. A whai mai le tala le atua i a Mose. I le mata upu e tolu sfulu ma le tolu e tuse e soto. Fai mai la tala le atua ia Mose. Mose ua lofa ngia o ea. Ua oilo fo i lo ingoa. Hallelujah. Fai mai ua lofa ngia o ea ua oilo fo i lo ingoa. Fai mai leo le tala Mose i le atua. Le atua. A fai ua ea lofa ngia au e oe. O te le manao mātou te ona i mātou te mananao e te awhia mai. Tātou te o whatasi ma oe. Hallelujah. Ma le mana onga sai le loto Mose. Le atua o te whia baba airo mamalu. Hallelujah. Lord, I want to see your glory. Hallelujah. I le Afiafi nei e whapena fo se naunau ta inga o iateo. A wawa lofa ngia oe le atua. Hallelujah. Mai lona mata upwe. Iba tusia levitiko. No wole o alona ma Mose le fale fta fa. Pole malu. Tatalo ai leo ila ua. Fafo leo ila ua. Ma fa manuia le fa potonga sai ai. Mai lona tala tuspai. No ua ulu fafo ila ua. Ona loa lea le fa potonga ua. O le mamalu o le atua o yo lato lunga. Hallelujah. Pati leo wa ao ile atua. Le Afiafi nei la atato tatalo ile mamalu ile atua. Hallelujah. If you want to see his glory, let us pray in tongue. Tatalo atu ile ngana ase. Tatalo atu lo ile time ile nei. Ato tatalo atu ya tei. Hallelujah. Tatalo atu ya tei. Pray in the spirit. Hallelujah. And the local masete kayangolo mohasiata. And the local masete kayangolo mahandolo mosete kayanga. God am mosete kayangolo mohasiata. And the local mosete kayangolo mohasiata. And the local mohasiata kayangolo mohasiata kayangolo mohasiata. And the rock of the Mosete Kayangolomo. Tatalo atuoe. Pray from your spirit. Ondolomo hasekaliandolomo sia. And the rock of Mosete Kayangolomo haka. And the rock of the Mosete Kayangolomo haka. And the Mosete Kayoluto. And the Mosete Kayosia. And the Mosete Kayangolomo. And the Mosete Kayangolomo Babasia. And the Mosete Kayangolomo. And the Loka. And the Loka. And the Mosia. And the Mosete Kayosia. And the Mosia.
wait for you. Oh, we wait for you. To walk in the room. We wait for you. We wait for you. Jesus, we wait for you. We wait for you. We wait for you. To walk in the room. To walk in the room. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Fantasy leo wao. Fantasy bingo leo tua. Hallelujah. Yes, Father. This is the desire of our heart tonight. We want to see your glory, Father. And I'm not saying all your macho lot. Macho te fia baba ai lo mamalu. Awa lo mamalu e pe ola e fai loa. Lo mamalu e tai tai ai macho. Lo mamalu e manui ai macho. Lo mamalu e tau no ai macho. E pa moi moi ola. E pa moi moi de ola e fa mamalu. Perfectai. Perfectai. Perfectai tele tama. Pati pati ai o macho li. Patele sobi ingale de yafia. Iai olo macho tamale le. Sua fo Yesu ala langa fatasi ai tato. Amen. Hallelujah ya tato wala mailalu. Hallelujah. You can feel the presence of the Lord in this place. Amen. Ngona le mamalu le tu. Mamalu ale tu e mamalu fo le me mafuta ile fana wale tu. Aoi ai le Afiafi nei o. Sauni tatou sfua I mataulanga. Hallelujah. Faila ieide. I lo tua oi. E wa lo faina o ele tu. Amen. Wa lo faina tatou ele tu. Amen. Fa feona e si la fia mo loa wa lo fa ina tatou ele tu. A foi le wa faita ulanga mai le atua ya tatou e ala ya Yesu Kristo. Amen. O le fa taita inga sili le mo tatou. A tatou soifua ma ola ile la lolangi le ne. Yo tatou ilo na ola faita ulanga ile atua. Amen. A wale na lofa mai le atua ya tatou e ala ya Yesu Kristo. Na ofo mai lo na soifua ato toa. Amen. Ina ia manuia I tatou. Ina ia manuia oe manuia o I mea uma. O le fina ngalo leo le atua mo I tatou. Ia manuia I mea uma. Manuia le tino, manuia le anganga, manuia ma le mafaufau. Amen. Mea ia o ia le fa manuia le atua. Aua uma fo iona tāpena le atua manuia. Amen. O lewa iai manuia o le atua. Amen. A o le kira, o le tatala, ma le poloka o manuia ia. Na ia oe o le ia. Amen. A e loa tatala le manuia o loa tatala le manuia ia. E manuia o I mea uma. Amen. Tolu ani upo e. Fa amarusia I tatou fa lo tere I pe tatou wa tupu fa tua tau longlongo. Amen. Tau longlongo fo yo le fionga le atua lea. Mua o le alofa. Amen. Ne ye te faitaulanga I mo faitaulanga I le atua. Faitaulanga I le alofa. Lua fatua I le atua. Amen.
O le alofa te faitaulanga i le atua. E le na o tupe, amen. E le na o tupe, a fai te alofa i le atua. E le na o tupe tātou te ofo le taulanga i le atua. O le taimi, o le taleni, o le angabaa, o le mawhai, o le poto, o le malamalama, o le whaairoa mai le atua, ma wha mea alofaina mai le atua. Mea ia tātou te faitaulanga i le atua. Amen. E ofo atua i le tangata atoa i le atua. A ua moni le alofa o e mau i le atua. Amen. A fai mai o le sifuluai, e fai i le whātua tua. Amen. A baba aila e sila lai upu e lua fua i o le nganga paia. E ngalu lue whātasi. Mo le manuia o e alo lofa i le atua. Amen. E ngalue le alofa, ngalue ma le whātua tua. Manuia oe, manuia aisa. O le fina ngalo le o le atua. Fai mai tala tusi paia. O le whātua tua ai. O le whātua tua. Na saunia i e kaino e a pelu. Lana taulanga i le atua. Na ofo ia ia. O ulua i tama ana. Alana lafu. O mea e pepetia i lafa. Amen. The first born of his flocks. He offered to God. Amen. Fai taulanga i le atua. Ave ia le pest o fuo ana. Fatoanga po ana lafu. Amen. Fai mai o tala tus pai. O ina sila ia le atua ma fa manuia ia apel. Amen. O le afiafi fole nei. O le fatua tua tato te fai taulanga ai. Amen. E alofa i le atua. Ona a tumu a fa pe tumu o e le alofa i le atua. O so i le oli tutonu i tato. Amen. Oli le. So oli tato te oli ai pe iaia pe taunga le mu pe le taunga le mu. Oli a tato te fatua tua foi le atua. Fa fai atu le sfulua i le natu toi. O ie testa i o e fatua tua. Amen. E testa i fo ia o amen. Fa mua le atua. Ona fa sili leo o le atua i mea uma amen. O le afiafi nei fa tua alofa. Tupu le oli ta pena mai sunga i ti a kono. O le awina o le sfulua i mataulanga nei afiafi. Sauni foi au se pese. Mauti noa e fa tua i le atua. E tātou fa tua i le atua. Tātou te whai taulanga ai. I le se fulua i o le mea ua fina ngalo i le atua mo i tātou. Au sauni atu le au se pese mo le afiafi. Hallelujah. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Yeah. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Hallelujah. God is good. God is good. God is good. Yes. God is good. God is good to me. How can I let him down? Yes. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. My faith can do the impossible. Hallelujah. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing me. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. Hallelujah. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. Hallelujah. God is good. Amen. He won't fail you. Amen. Hallelujah. He is so good to us. Si tia tia kono taulanga. Whaloloa mai lau au tamu taure nei afiafi. Si tia le sifuluai. Taulanga lau whanau le afiafi nei tama. O whaia, ma
le taele o mātou loto. Whalongo I lau upu. O le manuia lea lo mātou atu. O le malaia fo I lea pe a mātou le whai. A wai awa ina I mātou I te iala ma lo whilangalo ina I o mātou manuia I mea uma. A wawa umwa le whamanuia I mātou e ala I Yesu Kirisu. Le wa mātou sao loto ai I mea uma wa wha sao loto ina I mātou. Wa mātou sao loto le motiva ma le tāngole. Wa mātou sao loto I mai. Wa mātou sao loto I le oti ma le angasala. Wa mea ia na tau ave Yesu Kirisu ina ia manuia ai mātou. Nenei o mātou o fuatu le tau langa mai le malosi. Na maua mai ate oe lo mātou atu. Fai lolo mātou walo lofa i ate oe. Fai lolo mātou tali tonu ma le mātou fatua tua i ate oe. A wao la upu a mātou foa i atu. E te toi foa ina i ai mātou. Mātou te tutua i le mātou tali tonu ma le mātou fatua tua. A wao oe le pepelo oe lo mātou atu. E leo se tangata oe leo se atari foi se tangata la uafia. E fe sui ai lo fina ngalo lo mātou tau. A wao e fe talai e te fan. E te whatau nu. Na mātou lea wala au tama. Whaafetai I lau foa. Whaafetai au whamanuiang. Leo mawhai o na mātou whai taulanga I le Afiafi. Nei whamanuia. Spuai ma taulanga lau e kalesi. Whamanuia I o asi mai le nei Afiafi. O maua awanoa mātou te mafuta. Ia lo wanga le nei. Ia whamanuiang. Ia fo I le bi inga ia te oe lo mātou tamale le. Pati o mātou li. Si tia lau bi inga lo mātou tamale. Wia mai lawa fia I nei Afiafi. O Yesu a mātou ala langa whatasia. Amen. Biele tua le nei tula le Afiafi. Tātou talo ia tama ia la mātou sauni e lufi. Lo lau ai pa ia. Whamanuia oi lo tino ma lo toto le nei Afiafi. Manuia foi la au whenga luenga. Se upu fo e toi whamalu si au ia te I mātou le nei Afiafi. Ia alu mana lo mātou li I loto ai o whinangalo. E nei o mātou I loa ma whataua. Oe lava o le atua alofa whamaoni. E pa ia oe. E whawawau lava lo alofa. Nolo suafa Yesu. Amen. Sa I le amatanga le upu. Sa I le atua le upu. O le atua foi le upu. O le upu foi lea ua liu tino tangata ina ia whape na hao na whaia hai le whina ngalo lo tātua tua. Ina ia maliu, ma toi tū, ma ia saai na mailo na toto ina ia whaola ina ai o tātu tangata. Whaia ai le leinga o le tangata, ma lona atua. E iaila le nei Afiafi. Whe maile moli mau aluka, ina ua ia sila atu o ta talolo tātua li I whaola. Mai ua ia ilo atu le afolo tātua li. I le ti ngā. Mai ia ole atu I le atua ina ia ave seina le nei ipu. Whe mai luka ua wawa ai atu. Whe mai ua afu lau tātua li I ua potopotoi peni poto I toto. Ua pa u I le ele. Ona au toe manatu natu la ia lea. I le toto ma le tino lo tātua li. A o anga I atu o ia I le awala I le me whaasa taurina ai o ia. Tasi lava le tangata sa ilona mawhauwhau. O oe ma. O lea ua tātou iai le nei Afiafi. Mai o le toto lea sa pa u I le ele. O le ele malia I vai. O le ele iai le fulefu na whai ai o tātou tangata. A ua toi sa saa ai le toto lo tātou li. Ina ia whaola ina ai o tātou tangata. Ele nei Afiafi o te taritonu
E le aise isi o tātou e le usau mani pupua ngā, mani mana onga. Mani mea fo i sa ui ai. A o le alofa ti ngā, ma le alofa muti muti vale. O le alofa fuao lo tātou li o siu ke miso. Wa mafua ai ona tātou pēnei le ni afiafi. Mai o lona alofa lea safa pēnā, ona wawai e se ina ai lo tātou li o siu ke miso. Mai le nu o tangata ola. Ua whaatinga aina foi o ia. Ona o a tātou soli tūla whonu. Ua tui momomo foi o ia. Ona o tātou tangata. Ele i o foi lava se pepelo. I ona whafonga. A ua whaatinga aina lona soifua. Ona o oe maau. Lewa tātou iai le ni afiafi. Ia o te manatu tātou toi manatu i ona manua ma ona ti ngā. I ona whaalava lava ina ia malolo tātou anganga. Na ia malolo tātou tino. Ia malolo tātou mawhauwhau. O lona tino fo ai ua whasia. Whai o le ao ina e ta tau ona file mu ai fo i o tātou tangata. Sa i ona lunga lea. Le ngā lulu e atu le au whaingaluenga le nei afiafi. Ia atu natu nai minute e te mawhau whawai oe i le nei whamantunu. Tala atu oe lo tua. Olo toto. Hallelujah. It's your blood that cleanses me. It's your blood that gives me life. It's your blood that took my place in redeeming sacrifice. Washes me whiter than the snow, My Jesus, God's precious sacrifice. Oh, lo toto, oh, mama, oh, lo toto, oh, lai, oh, lo toto, wasui alo, ina ia bawa le tongi ola. Faola motanga tsauma
ua lātou taumamafa ua ia tofitofi maavatu i ona so'o e whapea atu i naa ai ia i lo tino o le whaatusa lea o lo tino. Ua whapea fo i le ipu ua ia whawhetai ma tufa fo ia te i lātou whamea o le toto lea o le whengainga ua whaamaliniinga mo tangata e whaamamaiang salawala. Ma ia toi whapea atu fo ia whai lea ma whamanatu i aso tau te ai ai o le tino lo tātou ali whaola ma lona toto o le nei sauninga o lo iai le ola o lo iai le mana o lo iai le lofa o le atua mo oe mau i ne o tātou i loa lona maliu ma lona toto na sasaa ina mai mo oe mau ta maa whaafetai lo tino ma lo toto la mātou talia le nei afiafi le anganga whaafetai mātou talia fo i lau whaamalolonga i au mātou tangata le alofa la ua fio na sasaa ina mai mo i mātou iau whaalava fo i ua malolo ai au mātou tangata malolo ai au mātou anganga whaasa loto ai fo i au mātou tangata mai i umalava o e saunia ele au wala mo i mātou i le malo le langi o whapenana mātou maua ai manuia e tele o iai fo i lo alofa tu noa o whapenana whaasa loto ai mātou mai malaya o malava o le nelo lo langi o mai fo i umalava ma wha mai ua malu ai mātou ta mai lo toto lo mātou ali o manuia e lo mātou ulu fale ma lo mātou ulu fafo malu ai mea mātou te whewa i ai lo toto lea lo mātou ali o le anganga whawhetai ma le anganga o le loto mawalalo le nea fiafi mātou talia ai lo tino ma lo toto le nea fiafi whawhetai Yesu i lo maliu ma lo manatu mai tātou talia le tino ma le toto lo tātou li usi kerisa. Toi whai atu leu sau whawhetai a te ia le lea fiafi. Whawhetai tele te mālo walofa. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. He washes white as snow. We thank you for the blood. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. He washes white as snow. There is healing. There's healing in the blood of Jesus. There's healing in the blood of Jesus. There's healing in the blood of Jesus. Salvation in the blood of Jesus. White as snow. Salvation in the blood. Salvation in the blood of Jesus. Salvation in the blood of Jesus. Salvation in the blood of Jesus. He washes white as snow. Provision in the blood. Provision in the blood of Jesus. Provision in the blood. Provision in the blood of Jesus. Provision in the blood of Jesus. He washes. There's freedom in the blood of Jesus. There is freedom. There's freedom in the blood of Jesus.
Sauniga Lotu, wame utapenaina, wame utatu fatinoina, ya olitatu valvalelo fale fatinoy utatu langona ile tua, ona olonanga lele ya itatu melea, ole toilenga famalo malenga faftai, ya awala val fatapenaina, maile asusa, maile masina, ya olvi ingalava fo ya tu ile tua, faftai ya tu fingata uranga, ya ona tele, olitatu ngaluenga olofengai maitatu, ya olaufuai. Lau sifurua i lo fai nei lo fati no ina li telo tato fu ngal melea fa malo faftai ya fa sang tangata ne o ta fata lau fati fata lo fai malo la ba fai taulanga amen e vai fa no la ba te alo te li fata lo fa si va ngana yo o ta melea fa man ya tu le tu ya te o to ona tulanga pe ona ya fafta ya tu le tato media le ngata o le tato ngalwenga itaya o le asusa ya o mo fo le fiafi ia lo fatino ina la mele la tu fa moi ona tulanga ole tatu ngaluenga ina fa ilope ia ma fa mautuina pe ia le filangalo le tu tono le kalesia fa te tu moltato o fa pese ia angale le tu ia tu fa pe le ia wala ngina on viinga ia asili loto tangata feita blanga tu ia tia au ona mangalu tono le tatu ngaluenga mele fa malo fa ya tu e le vasenga ti akono mo le lato ngaluenga fai ya fa malo fa ta ya tu o to ele ngata o le auto ngaluenga ele va ya so ya auto sanga to e pe ona ya yo mela fa ta ya tu vasenga ti akono wala auto
fai. Ya, ne ai sei se le o tu sa fa fitaina e fa pe mai la ia. E pe ia wa ngalo ta i te fa fia. Ya fa pe atu ia. E ngalo la.
I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Because waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. We worship you, Jesus. Father, we thank you for tonight. Amato lau lau tutulo mato watu. Ai fe mole ma wa yo mato loto ma mato tangata. O he lava te whai o me te tele ma nesi si. Ai fe tala yo mato loto lo mato watua. O e te whai au wana lele e te tala ia whai te toa. Tapuni ia whai te toa e le te tawai. Pe te iane se o oelo mato li e te whatupu le vai le mele ia le vai. O le alalo mato li le mele mwhai o nao ia le tangata. O le loto foi le tangata wa si le fia lo mato watua. A wa o e lave te whaia mea o malo mato li e.
Ile ne Afiafi lo mātou atua. Whetalai oe lo mātou mata. A fola la wafionga lo mātou lia moli au whina lo mātou lia. Ina ia mātou lango nei no whetalai oe o mātou lotu. Awa oe le lo mātou atua. Oe le lo mātou matai. O lo whina ia mātou loa oe. O lo whina ia mātou malama ia te oe. O lo whina ina isa lotu i mātou oe. Awa oe lo mātou atua. Lena e whaia me oma. E lai whaia me o whaia le whaia na o whia. Awa oe lo mātou lia ne whetalai ana malama mai lea. Oe o le tu whetalai e te whetalai loto ma whinangala. Ai a whaia lo whinangala e ai o whinangala lo mātou atua. Ai vi iai o lo mātou matai e whababau. Hallelujah. Yes Lord, yes Jesus. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Fatasi leo au ave sau patia te ia le Afiafi. Ia te oe lo lava viinga le atua totas. Suafa o Yesu, a langa le whanau le atua. Amen, amen. Ia, lala mai lalo whaafitai. Au whalatalata atu ia te oe le Afiafi ala le upo le atua. Tō me se pati mo le tatou vi pese, amen. Ia, halo whaafitai. Afiafi neo te tulai o tō luma e. Nau wale loto ina ia. Whatape na ina pe i tātou e ala le upo le atua. There's nothing that will develop us and make us grow in life but the Word of God. E leise me tutupu, malolosi, maolai i tātou. E ese mai le upo le atua. Nothing like the Word of God. O lea fo le mau walunga o le whaunga. O le whaunga lava lea mai le upo le atua. Lea fo le au unanga tātou te au aunai. Tātou te mo mia le upo le atua te inai i tātou. Awa ale te lima le upo le atua i tātou. E umaifu. Wa whai ale me lo whina ngalo mo lo loto. Ai tu le upo le atua lo te i tātou. Amen. O le Afiafi le nei o te fia tala noa ia te oi. Nau nā wai whana tinati atu lau tala noa ia te oi. Te le mana o foi langa o vai tu pe o fai mtapili o fai si vela o mene. Me foi la le lau nau wai ia te oi. Whaftai o lewa umana na foi na fai le tātou screen I lunga nei. Lo na winga la whaingo fia nei mamlama le mele o tala noa te oi. Amen. Amen. A whape wai whanongo tu foi lele pe wai tau matapongia mai le vela. Amen. Na o lo tua tua whasavili na toi anga I mai le John. Amen. Ale lo whasavili mai watua ia. Ma le lo whasavili mai toi anga I mai. Amen. A wafo le upo le atua. O le upo le ola I tātou. Amen. Ile whata I muanga o le avia ile nei Afiafi e whapea. Whataua whamumua le upo le atua. Whataua whamumua le upo le atua. Lona winga. Ele ngata ia mumua. Aia whapea na whataua ia te oi. Amen. Wai mwhaina whamumua ia te oi. Ele taua ia te oi. Ea I fu isi mena taua ia te oi. Amelia. Whataua whamumua le upo le atua. O le upo le atua. Se pe o se o loa tauteli. E pe o lau o soa aulo nai te whea loa I maoe. Mau te uteli ngā aulo e pele ia te oi. Amen. Whelano noa e whesusu ia ia se o mea tau ngata me ia te oi. O le upo le atua. E sili atu lona tau ngata. Ma lona matango fie. I sesi ia mea o soifuanga ma le olanga le nei. Amen. O le vaenga momua. I e tali sua le upo le atua. Have the Word of God as a daily word. As food for you. E whatustusa lea. I lau tau mawhatanga yaso teitati. Amen. Wala na e o mai le nei Afiafi. Ele I misi sau tau mawhatanga le nei va yaso. Amen. E si mai lunga long ape a misi sau tau mawhatanga. Ia vai le ma se limosi. Asia sa matua e tali lau sua le nei va yaso. Amen. Tai awa uri Afiafi. Afiafi a uri tai awa. Amen. Tai awa uri Afiafi. Afiate a uri tai. Ele misi. Amen.
Le lava mai e tali sua le upo le atua. Ai sea, o le upo le atua. E mawhai ona sui ai tato ia fōlinga I le alo le atua. The only way that will change us to become like the Son of God is the Word of God. E leo upo tangata. E leo la unga matango fie. Le ai. Na o le upo le atua. E mawhainga sui ai oe. Amen. Only the Word of God will change us. It doesn't matter who you are, what you think about. It's the Word of God that will bring the changes in our life. Amen. I thought, no, upo polo ngafaya Timoteo. Ngau polo. Ya malosi lo langal kamalea. I said, he's going to be the next leader. He's going to be the leader that he depend upon. E tusi mai polo il fal pui pui. Ai kusi a Timoteo. For my lang kalanga faya Timoteo. Timoteo, kako fai kau fakas. Amen. Oh, kilo mai fai la velum. Amen. O ilo me se me lo mangi. Ya le amen. Manga ya la lo ilo mai. Amen. Ya kako fai kau fakas. O upu ya Paulo. O lai fai pui pui. O lai no tia. O lai tu tono le va. O fita. E pongi sale me la yele malongi le leile me ngai Paulo. E falongo fai upa Paulo na tosi mai tono fai pui fa mai ya ia. O tuspa ia malava e mai le nganga o le tua. E au ngā fo ia e ao ai. E ao ai. Fa tonu ai. Poto ai fo i la me o tonu. Ina ia ata o tō ona lele iai o le tangata o le tua. Ia Sauniga lava I ngā luenga lele umalava. O mea le tua. O mea lele. Amen. E lengi mea afa ngi mea le kua. Ai whaia se me mo le tua. O mea lele ia. E le mawhai ngai whaia lo malosi ngai ia lele. E alo alua. Wa kunga wae wha leleva. Wae e eva. Wae sai mai au me whai. Amen. Wa maka ngai kukunga mau. Ai sea. Lang whalanga le wae whai. E kama whai inga ia lele sau me whai. E whaia ongo le nganga o le li ima le malosi mai atia. Onga lele lea. Whamailo. E au ngā ia e au hao ai. E au ai ai. Whatonu ai. Amen. Kuku ame ia kod. Hao hat. Kakola. E maa ngā oa. Ngā whiwha nongolong. E le mga oa hao ai aku. Amen. Amen. E pi e maa ngai alau whanongolong. Ai whanongolong mai lo la hao ai aku. Amen. Sui lo malau tēnu. Ke ia wa sui lau pupula mai. Amen. Pe ia ngalua misa masesi. A olo wa mi o le ia le alenga hao ai oe. Amen. Ai hao ai la. O ngale upo le tua. Aisia, inga ia whakupo ila wa mio, lala mio lea, a mio ia tondo. Amen. Inga ia kupo ila wa mio ia kongu lungo lea tua. Inga ia, whamailo le kala Paulo e Timoteo. Inga ia ato o toa ai ona le lei. Lano inga, o ngai ke le lei. Amen. Ai le akokoa. Amen. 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 Ai mangaya. A foi le kau foi suki mai le vela le ia. Ai mangaya. Ai le lei, amen. Ai le akokoa. E akokoa. Pe a suki male nganga o kangaka o la sila I le kua. Amen. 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 Ya viele ni, amen. Inga ia akokoa onga le lei ai o le tangata o le atua. Amen. Se si inga lunga a o tangata o le atua o ia le falenge. Amen. Ia va ele kokele. Amen. Lela o le tangata o le atua. E mga o le kua. Ia akokoa lo kangaka. Amen. O lo kangaka, e le ngā lo kingi kangaka le kisa moe. O lo tangata, e ye lo mawhauwhau, amen. E ska kang sau le songa mawhauwhau. Le hai, a le kisau ma lo mawhauwhau. E a koko lo mawhauwhau, o lo wanganga ma lo kingo, e o mai whakasi. A kola ma le upo le atua, o I lai whakapenga inga I lo kangaka, ina ia tōna le lei, amen. E le ngal whawhanau o e le atua tono lana ainga po le kalesia le ai. Wa iei foi mataiala. O ia mai a te oe. Ina ia koko ingo ai lelei. Amen. E se manga I ke vai aku se kangaka. E au lelei mai ko ia mi o lelei. Amen. Au le mele au lelei. Ai lelei le mi o. E ke whanonga kunga pe e sa mangongi pe a hui mai o kafa. Amen. Po le ale ke lo spray e ke longo fia kwa ele lelei. Amen. Ai a kohol kangaka o le akua. E mangongi lelei lumo le akua. Amen. Le ale whamai inga ia koko nga lelei. O le upo le tua, whapi o se whatula aku. Whamele ngaka whapi o se whatula aku. A le upo lo iei le hola e mawhai ona iei tutonu. Whapi o ma le upo le tua. E ke le ilo aku se apu I le whaku apu.
Whaku a eloanga le whaku apu. O le ua hola mai waku, hoi, o le apu le mea. Amen. Whamai, ele mawhai ele apu o ngā fua mai se pēa. Ele mawhai fo ele pēa o ngā fua mai se lala moli, po se moli. Ele mawhai fo ele moli o ngā fua mai e se kamako. Amen. E fua mai lava I longa lava kaumolonga ku ainga. Amen. O longa winga, o le whaku. O lo o iai ko kongu ma le la au lea. Amen. A whapela wa e wholoa se whaku apu. Wa e wholoa mane o ngā apu. Amen. Aisia. Ranga o le whaku le o lai ai le apu. O lai e malala o le apu. Whawhekai le o kupu mai le apu mai ko kongu ia ke oe. Amen. A o lai e ko kongu mea umalawa le o le apu. O lai ko kongu le whaku. Amen. E whapenga fo le upo le atua. O le upo le atua. O lo a ko o koa i le whinga ngalo le atua. A o ngā kupu I ko kongu ia ke oe. Ngā o amio atua amio e wa e italata. Amen. E wa iako le fia. E wa iako le oli. E wa iako le ngosaki mai o maka asia. O fua ia leo lea. O le whako le lulu. Amen. E le aise whako le upo le atua. E wha mai ka ngaka asia. E le o se whako le. E le o iei ko kongu le whako le akua. Amen. E ke le whaikawa kusikai mi e Yesu. O na iei leo Yesu malona au so. O na ia ua tuaile ia ila tō te tōtas. Amen. Ngā le fia. Amen. Asia. Vava ai me ke kele e whai e Yesu. O na le hanga le leo le atua. O le whako le i le hola. Me wale manga iai. Haolo le upo le akua. Hola mai. Asia. Langa le upo le iai le hola. Awa e misi lo ia ke o le upo. Ke longa oi. E manga ia. Le hola manga ia. Foi le oe. Mo mosi mai manga ia. Wow, e fit foi le manga ia. Amen. A le nganga la oi. E fa le on le amen. Asia. E le oe le upo le akua. Amen. Manga ko foi au kala ia lua masanga o vaku. E lua me ka ke manga o le akua e mai kia. O le ki e loko kangaka le akua. Mala o me va ai fa le nganga se o au kilo ia nganga o kangaka. Amen. Pangale e le whakanga inga le akua mai kia. Amen. Nga o le atua nga ke sila fia meia. A wa yele upo le atua. E lima ka inga I kako. Inga ia le I kako lumo le atua. Amen. O le upo le atua whapeu se fatu. Whanongo fo le Ioane. Upu ia Yesu. Ioane ono vai bonsu matau. Tatou vai tau whatasi. Ia. O le nganga le atupu ai le ola. Le au ngā le tino I se mea. O upo te whai atua ia te o tō. O le nganga ia. O iso le whamai a. O le a. O le nganga ia. Ma le a. Ma le ola fo ia. O lona winga. E ke longo fia ko halko ngaka o lai ola. Le upu I ko kongo lo nganga o lai ola. Amen. Amen. Aisa. Langa le se me va ai o ki loa ko I lo nganga. Amen. Nga le upu ale akua. E kingo mai ele whaku le lulu. Le aso sa. Ma le aso sa. Le afu ko I fo iswai au ngefia. Amen. Ia le upu ale. Amen. O le upu le. E kahua ke le ake oko. Langa iei le ola. E iei le me makaukia pe aho o. Nga tupu le fatu le tonu ia te oe. E iei le me kingo mai ake oe. E iei le me sui ai oe. E le ngaka. Au e mai kauma I sua le upo le atu. Se mala mai oe. A maka ngai loa I me ke le lo mua. E le ngaka ke loa ai. Se au sui lo mafau. Lo mafau. Kuwai le ngai ai. Wa maka ngai mala mai mea. Wa maka ngai loa. Ai. Se le ai sole. Se le halu le loko le se mea ngal. O I lo ye le ola. O I le ye kanga kai lo fa mo ia kia. Amen. Al melenga e siva ai mafasi foi oi ol melenga e siva. Amen. E lenga ngaka o le kua I ngaka. A le wa sa ko ngol fa le kua. Se le wa e lo sa lo konga. Amen. Se wa e fie le li. Amen. Ke le siva mo. Amen. Au vai kula usiva nge. Amen. Aisa. Se wa maka ngola le upo le kua ko kongu e ko. Wa maka nga e fie ya ke ele ngaka nga. Se wa maka nga I lo fe kuku nga mea. O sole. Wa vai le manga yo le la kulunga. Ke ofo ia ke oipe ele manga kua se me. Manga kua I kala le ska mai kikinga. Au se mea fo se kasi pe se lo se manga kua. Amen. Amen. Ke le mea ulfa ia kurunga nge koe. Avava waku ia ke oe. Amen. Aisia. Inga ia ako okonga le lei oe. Amen. Se o ngai ke le lei. Ai mo minga ako koa. Amen. Amen. Ale akoa. Ia me palua I lo pulingi. E malo le pulingi.
a misi ele fefeke ele keke. E ai malol keke. Asia, wale a koa me fa ele keke. Amen. Ai sau ka ole a koa. Ke longa oi. Ele a koa lumo le koa. Pe ai le mama lama ile wa koa le kelo. Ai lo le upo le koa. It produces change. Ele ngaka se ye va venga ko kupu. Amen. E ka kalo lo ngifo. Lo ngifo ki nga. Ke ya wa ke. Ka kalo lis kangaka. Malolo, asia. E lo ka kalo. O le upo le tua. O le faku le o le kupu asia. O le DNA le. O meia le ku o lo ya oe. Asia. Se o la kali ima le fingo le tua. O lo ia ke o le ngakulo le tua. Koko pu va venga. Fa malolo le loko ki nga. Amen. Le anga ngi me loko ki nga ma le loko mangua e se finga ka. Amen. E ke va kwa o la aka maya. Ai ke le o lo kwa o ma kwa I mo le loko va venga I lo o fole kwa folinga. Amen. Wa waku ale kingo. Amen. I smile like me uma ja ki nga le loko. Ale o pole kwa e fa malolo ai. Fa mai ele waku ale o pole kwa ka o kongu ale me ngaia o ngai kinga. Kai pe ole me mangeso fo ile. Ai fa ku la kama valu malo kwa. Le ai valu. Halo lalo. Ele ai. Valu kele le ai. So vai lunga ame lai valu el kama kiki ame nga kawa e fa mai nga kongu. Ole o pole kwa. Se pa kongu ale me ngai kinga. Amen. A kongo se menga ki ngamba ya la ka usanga amen. Wa fiu foi kanga ka kalangoa ku ya ke oi. Wa fiu foi ki liva oi amen. Ki liva fa fia oi ko se lo se fa ki liva ngai oi amen. Ai le o kawa ya. Ale kimilo e ke fa kawa le pole. Ke fa pe ku ke e lo ko pasi me ki nga ka kongo le menga e lo amen. Ka kongo nga isia ngale upu ale ko me fa ye. You know, it heals to hurt. Fa si winga ma mi olele. Pure your character. O ele sa ele fui por go ainga. Nga umanga e fam o nga e ka masa e mo mo nga pulolo ya famen. A wange nga luako le opole ko la ko lukinga. Ai ele nga ka umanga fu. Abo umanga fa ho. Wa umanga solo. Sekile le sekelo mago. Le se bunga ka asia o sui la wa mio. Al ke mo ka ya kuleme. Ka ya kuleme. Ka me asia le se opole. No bo ya le opole ko. Sui ma winga. A fa pele sui a winga. Fa pe ko ye ke oi. Si akile upole ko po ye ke oi upole ko. Amen. Ele nga ke nga. Se fa usia se o manga lele. La se o manga lele. Se o upole ko se o mia I ka ko ile lele yo le ko. Po la finga ka o me o lo ya. Po la sa poco mai o ki o ko ai nga. Amen. So me fai po ponga ma sa fai. Ma liu ko fanga ko ai nga. Amen. Ko ele lo po fe e ke pa ya. Ai lo le opole kwa e ia le file mo ya ke ai e ke mo ele leia le se me ke pole e ke ko hala I fai le siaso o le mo walo malo si e sia o lo ia le oli lo loko fa mo oli le o lo malo si le amen e ke malo si e le o le malo si le I ele o kukupo maso amen o ma fenga kukupo maso e ma kwa e au vai ya amen. Le me se me alko ainga ya ngai o aisa ngale maso le oso ai le oso le loko le fai se me amen e sui lo kangaka la ve mai oi mai pupong alo langa le ele nga ke ngai fa so songa there will be tests trials there will be challenges in life but when we have the word of God we have something to depend upon ai ele upo le ko ya kako se o mafai o ye se me ke fa mo ai Fako ila loinga I kofonga fa so songa. Fako buinga le fa moe. O el kanga kale wole se fa moe. Ai ele upo le tu ya te. Fa bia ko. E ke moe le ya isa. E ele fa moe. O lo so folo ku ka ya. O ame o lo fa pe ka sa ungi ka sa ili. O lo ele e so fu e kalima ya ke. Amen. Aisa. O lo ele fa moe. O kanga ka so fuanga ma le olanga ngai. Ke le kanga ka wole fa moe. Nga fiola ele fa moe. Fa fe kai o lo ye lo fa mo mo e o le fa mo mo hola aisa o lo hola ma so fu le tato o tua ka ko ki fa mo mo e ma fa lango ye amele ka ke mai le malosi e ka ko le malosi fa sili le
Po le ame fai po ame ka ko ke ui ai. E ke lo ko kele au. Amen. Ki nganga e waku ko ainga. O fai mai le paki. Ma ko la malo si le fa ke e le ke le o maso. Amen. Wa mfainga ke le o maso ai ke ngwa amen. Wa le ngi si fa penga amen. Ale malo si la le ko fa ko e ke e meia. Le la wa waku yo. O le wa pasi mai ke oi. Fa pe mai ka ko fa manguia. Le foi fa ka ko filo ai ka lo fai. O le vanga e lu ngalo ku paki. Ngalo ku oso. Ngalo ku aleluia man amen. Sa wi se ka ko fa manguia ka. Ke lo o ngai lo malos. Amen. E ke le kang lo ka kala lo ofu fa le o maso le o I o lo kaliaku. E ke lo ko inga o pule ko kongo lo e ola. Ngo fa makalanga ke le lo po le retreat len kinge. I se mako ainga e fa lo ku fa kausanga. Ma ke o ai la u finga luenga. O la ku lo kafe ale vai au kafa. Ia o ka miki la mala au kalfo. La veima le fu ke la ku se mako ainga le lo. Ia o la ku lo lava. O ila le vai le kafa au kafa le fale mako ainga le. Le ka wa ku ngu ke o e fika la. Ale ala kafe ale vai. O ila o le fa malu lu ai fang. Fang wa lima ma ala au kalfo le. Ia pasi mai lo. Ma ia le fa ka ko fira e fu ka usanga ako. La fangu le la pe pasi kaleki la. O fo. Fa mai ke le fa fikai fa kasika ko. Fa ku le ha. Ai sia sui le olanga. Ke le awai. Le hai. Ale pe pasi kaleki le. Fai ma oko. Fa mai lo kala le seli makua. Seli ka sengi ka usonga vo ma ko mo ko. Fa mai ke lo ma oi. Nga oia la fa finge ka ko ainga le el kaminge fa ku pe fa finge pe fa kenge ele is ko fe au ye ka o suilo o langa ele ma fa ye menga o nga o fa ye se me ele fiele o malos amen se o I lo malos ele ma fa nga ko le va ele me ele waf e o ngo ma le testing o le va ele e test le va ele I kemi o so le va sa amen ele se fe il va ai foka I lo se felva pe halu va ai lo ka mi so ai amen e lo malos I ka mi ko inga ai lo ka amen e vai kwa I le ia ma se me ha fa inga ya ko ka le ko le nga e fa mo tuina e fa ma inga lo ma fa amen fa ma inga ma o ka ma nga I le me vai me fa ile upole ko amen esa o lo ma fa e le lo ko se le ke ngo fo mai e sa me nga lo ma fa amen ale upula le kua fa mai fa mai lo ma fa amen e uma no e kaele ku loa amen ke sau I fafo e ke fa lo wa fresh ele nga ko wa fresh a we mangongi manga ya aisia o manga shampoo la ko mal condenser la ko manga me o amen wo la ko nga me so ko mal wifi o manga me lo ko fal kael wa lo fa khas amen e ke saula ele nga fresh au makwa e mangongi manga ya amen e ke sa e ke kaule ka kala mai e ke sa vali mai sa sala men mangongi o meia fa penga o male upole akua ya ke oi a o nga kumula upole atua ya ke oi se ke sa vali mai e loa e gele akua e loa ka ngaka o tangata o le atua amen ele nga fa mautuina matino mai e mele ka mai brings things into pass guarantees our future. This is me ko masa salwai. O lo mangai o mankusia le kua. O lo kalanga o lalo le ao le tu. Amen. Fa mai wa kusi o le ao le tu. Amen. Hallelujah. Wa ye lo swafa wa ye lo ngo wa ye ka ko ngo ile ao le na fa le langi ma le lo langi. Wa ta fa na ina tato o la tali o la fina le tu. Amen. Se ave se pa ke fa ka ye le tu le le fa. Hallelujah. Hallelujah. Ele ma fai onga e ola e ngo mal kusilea. Ele ma fai. Ale ele kusilea. Ele manguia le olanga oe. Amen. Al me folea. A wala vange e manga o ke olanga oe. O ke ola fo ile le se menga e falong ai. O wange e ola se la unga nga e falong long ai ma e makamakai. E ola le upulea. Amen. E ola le upulea. O le upulea ka un ta lo tangata. Se fa pe o le me ai ke ola e fa pe ngale upule ya che oe o
Le upu le ke ola ai. E ke mangui ai. E ke lau fofonga fie ai. E ke maka pepe ai. Amen. Asia, awa fo e mo mosir ka ngaka o le kua e fa fo winga ma fo fau. Amen. O fo ringa maukala e sa umalo ma fo fau. Whatever you think about, that's who you are. Ai ma fo fo fa o ka ngaka fai inga e ke fai inga ma me fai. Amen. Ai ma fo fo fa o ka ngaka makiva. E makiva me ke fai. Nga o me mativa me nga I mai ate oi. Amen. Ngal motivativa. Uma longa motivativa. Ai motivativa lo. Asia. Wele ese me kangolima ya asia. Ele o fa mamainga lo mafafa. Amen. Me fanga e saule kalesia saule loku. Se sa kapenga penga. Sa ngiungi. Asia. Se e fa longa le upole tua. Awa wakele upo kangake ke fa longa. Ke lua ko lo fo ilunga lau Facebook ngai pe aku ole loku ti ya ta ti nga o upo ai skangaka ai ale upo le kwa ele suia o upo ngaka nga le me akili nga fefeke lo mafau o so le fali o so fa maulunga o so fe fosu amenge para vale lunga Facebook amen aisha o me ele fa mamahinga le mafau fa fika ele fa pe ngaka ko amen amen fakalo fakanga ka ele fa penga o amen ya va ile ya se mangwa ke la foi ko fa ngame amen ai fa fe ka ile akua o lo o ya ile nganga le akua ya ka go fa mai o po yopu ele pepelo o po yopu e kinga lango ia ma isa o ya yopu ka kaule ka ngamo yopu aisa ele manguia le mengo ya yopu ai fa longo foi kala yopu ka ko foi ka fa kasi ia ya va aila le la kango fai kaula ai se fa longo la fa mai upo yopu wo ole alu ese foi ele polo inga ona la fonga o sili foi lo tusi I afionga alona fonga ia o Sauniga fa mai kala yopu wa o me fai wo le ko kauri wo sili ya kia le upo le ko aisa o io ke mapu ya kinga le malosi o lo fa no ngonga le ya lo kingo mal mai ai o fa no longo I polo inga le e mawalo mapusanga fa mai o ke alu ese o ke le alu ese o ke le alu ese ai sa o polo inga polo o polo atua e kausi mfa mafanga ya kia o upuya o pol kanga kanga hui poponga ai e fusi poponga e uya ye lo ngale upu ale atua tatou te mapuai. Amen. O lo upu le atua, se pe o se me ai kau mawhai le aso, ma le aso. Whamai kala pe telu, mo pe temta upu e lua whai upu lua. Whamai kala pe telu, ko ke loa, whapi o kama me whako a whangau mai. Ia ngau o kolu soa susu le suia. O le upu. O le upu. Amen. Whamai la soa susu le suia. O le upu. Inga ia. Ina ia tutupu o tau. Oh, amen. E ke kupu falenganga o ngole upu leko. E le upu kangaka. Le nga upu kangaka. E fa mimika oe. Si ya oe wa mawalunga le me fa ye oe. Amen. Fa mamulu lo oe. Ai pa alo lo nguku lunga la wala. Amen. Fa mamulu lo oe. Aisia o upu kangaka. O upu leko e o maua oe. Po le haka ko fa longa ka. Po upu ka vika. Wale vea u kangaka le faolenga ke fie pa ulo wa aolo tama aisa so le aole ku e lofa e anga le lei e la vea e ya ke oe o le atua e ya ke oe me uma amen lua se pe falau pos a reko pos mangai malelang amen fa mai kala Yesu nga fa yonga so kali aku le Yesu fa bea tu sia upuya inga u fa so inga le a upuya nga manga ole li e fa o nga molong au so e fa moi e le tu inga o fa yaku ki Apollo fa mai kali atu ile o ia o fa beatu o tu sia ele na me ai ola ile tangata a o fi o mai tu le mai le fonga le tu e se le mangai upo le tu o fele upo le kwa anga ya oi anga le kuspaia amen amen ele e kere ka fa longo le upo le tu sia so fa be mel tayao
Lo wa fafile. O mai le chai au fo. O la upu le nei mo oe. Tuia wa umina e moe le nei chai au. Ele fapenga. O ngai lo lima le upu le kua. Amen. Amen. Se ngalo wa apa ifua e kango le upu le kua. Amen. Ai awala le ngai vai kaimi. Se wa sawa i lunga lau ke fongi. Ia me fo le notification le pola ele ngol me. E ka mai ke oe. O lau verse ngi kai au. O lau me ai le ngi kai au. Amen. Pio se areto. Amen. Pio se manai mai le langi. Upu le tu. Amen. Aisa. E kupu ai oe. Ai manga ki kupu fa le nganga. Amen. Le ia se simea ngale upu le tu. Pora fo le umi o lau fa longo mai. Ngale upu le ko ki kupu ai. Amen. Me fo langa. O sai me pe umi ku sa ula ngai ki oe. Amen. Aisa. E umi fo ngai vai aso esa upu ki fa longo ai. Ai le ia lo fa longo mai upu. E kupu le oe. Amen. E amaka kwa ngi pe mo saunga. E se voi upu ke fa longo. A e fa longo le upu le ko. Kausi le upu le ko. E manguia oe. Aisa. O le mea ai ate. Oe pise me ai. Pise me ai. Lan mele. Me ai an. Kama foi le malusi ai. Amen. Ele ka palua se me ai. Me ai ango. Me nganga lang fai nifo. E lamu ai me ia. Me ai ango. Fa malulu ai. Fa longo foi le upo polo ngo fai le kalesia ke o nicho. Ka ko fai kau fa kasi. Amen. E se manga yo lo va mai ko ye malo kuspa ia wo lua me wo ia. Oe amen fai tau lo la ia. Eva email lo e la poscolo e le calesiele. Fa marcala Paulo le calesiele con it. Fa mga ngoy ya ako. Leva ngo mga fanga o ko mea ango. Engal susu ale fa susu ai o ko. Ai sa. Fa mai ko ki le lava kia yang po. Le ko le lava wo ho mai lava yang po. To learn from God, you have to have the word of God with you. Por hala vale me ke uiai. Ngale upu ale tua. Fa mai wale yele mamalu ale tua I kongo le kalesia. Onga wa fale kingo pe kangaka. Amen. The glory of God is diminished in the church because people are living in the flesh. Wale fai lo le mamalu ale tua le fa melo polo. Wo o mai al kamingai o le fale kingo. Aisa ele o manga o kangaka le upu le ko e ola makupu ai. E la unga kwa le upo le kua. Ai manga o e whaile mea ngai siuka mai mawhawhau le kikia. E ke whape oe, e poko aku oe ngai lo le kua. Vai oe, e mamwhai aku nga whai le kua me ke kele e whakau wao mea nga ke whai ai mea ia. Awangi o kakau whape ai. E lea o ngale upo le kua. O old fashioned upo le kua. Le ai. Whamai, wahalanga le kupu oko o nga ngai whale kingo pe oko. E alanga le hola kakau le nganga. O nga lai malosi le ola le kingo. Ai a whako I la loinga I le kingo. Whamai leo Paulo. Langa le ai mea ia o ke mai kauinga ia ako. E le ngaka ko ke misa so. E ke le makau a ia ako. Le ngaka le ngā. Se ke le whewai inga ia ke oko. Langa I whale kingoa. Masawa vali ka ngaka. Amen. Ia iloa. Ngā le kua kako ke mwhai o mwhai meo. Amen. Awe se patevi ia le tua. Amen. E le ngaka I ngā whamai le whai salamo. Se ole mele sua malie. A hoonga e lole upo le kua. Se o lau kau mawhakanga a kua le. E amaka mai kai au. O mai le uri whaila ui puki. Whaila I o lau lanchi, whaila mea ango. Ai o mai le po, ola e moe. Ngā singa me sua malie, amen. Ngā singa au wipu kofia. Me singa au whasi keke wha unga. Ngā singa me sua malie. E wha kingi ele fiafi. O ngā e moe file moe la ia. Wow, ngā le aso ia ke oe. O ngā le upo le tua, amene. Ia le kua le ngakai lea. Ia le whekalenga Iesu. Ia kako kumau langa upo. Kumau le upo le tua. Kumau le upo le tua. Aisia. Whetalai atu le Iesu ia e la tau. Mai e o batai. Le ione mo muwha I potonu. Amene. Le wha mai loa. O a o le toi ina. Wala winga oko. Ia ko kumau le upo le tua. E le nganga whanongolongo. Kako wolai.
Tātou tū mau ai. O le winga upu tū mau, e ke ku ai mau. Amen e. Amen. E ke ko ke le mingoi, e ke mau ya. Menga ka o ku mau. E ke le alu ese. E famtaleina. O se me ke ngofo ai, o se me ke mai mai. O ngai ka ua le tua. Lo ku mau langa upu, ma lo ku mau le fionga le tua. O le upu le tua ya ngā mo i kako. Ione valu fai po tosu matasi fa mai fetale atu le Yesu I lau yutai. O e wakali kongu ya kia. A fai ko mau pēla o mata upu wa upu. O so o ka oko. Kako o whanga le atua. Pe a tātou tū mau le upu le atua. A whamtaleina le upu le atua tū mau le na winga tātou te iei le metasi. Abide means to be with it, together with it, and live with it. Kako ke iei whakasi, kako ke mau whakasi, kako ke ngofo whakasi. A whai e whatu mawina le upu ia ale atua ia e tātou. O te whape atu ia te oe. O le a kako a vele upu ale atua. O se whasino wala mo I tātou. The word of God will be a compass to us. E whasingo whakong wholau e tātou. Pe a kako I loa le upu ale atua. E le ngake le whauko inga I kako le kelo mea. It's going to become our counselor. If I unga ma me whai. O le upu ale atua tali mai. O lo whaamoruenga sota inga ma sotanga le lei. Our relationship will develop. We will find people that will help us. We will find good relationship with others. Aisea, e whakongkong whalau le upo le atua ia e tātou. Ua kele whawhikauli le ngela o langi o lo kako iai. O mafuanga, se ua kele kai ka inga le whatotoina. Ua kele ka ngaka le whakokoinga I me lo whapeonga iai. Ele ngaka ilea, wa afia le upo le atua I le anga nuu. Honestly. Wa afia le upo lalango o mea lo o whaia umai kangaka. This is the culture. O mea lai whai umai kangaka. Ele ngaka ilea. O tū maanga I whanua, tradition. O le awala lava le ngasa wai. O le lava ia nga iai. O le ngai ainga, e leo ese mali ngai loko. O le ainga ngenga, umaku le ko inga, so o malesi ko inga, sau malesi ko inga, wha awau e lesi ko inga, se ia o mali ngai ko inga, e le hoese e ngai ainga. O le mea wha awau, that's tradition. O wha lave inga le upo le kua. O na o mea ia, e le ngaka lea, o mea o kau kala whea ngai manatu le lei. The reasons, e le ngaka lea, o whalongonga le lei po emotions. O whalongonga, ia e maha ia si mea ngā. Kako walu wai loa. Awa kako lewa vai le upo le tua, e whasingo ala ia I tātou. Kako ke mo mia, se whasingo ala, le lei ma le tonu. O whea kako ke maua mai ai. Whalongo foi le poto Solomona, e le mata upo tos fulo le tu se whata, o to whai upo lima. Whamai, e le tala Solomona. O awhionga le tua, o se a rio ua te ama le o tota ia. O le tali tala va o ia e le whatu o tua, ia te ia. O le tali tā, ie whatu o tua ia te ia. Po ame a ngai mai, o I o lo la whakanga lea. E kali le upo le tua. Mangkoi o whaso soinga Yesu, kasi al kala Yesu, a wawu tu sio. As the word says, e lo se upo says, o le upo le tua. O le upo le tua. O I, kako ke mawai le mabusanga. Aisea, o lona winga so se mea ke whai, e ala le upo le tua. Ia e whai ama e uskai. A whako le upo le tua ia ke oe. Uskai lo ma whai. Aisea, o I e ke mangu iai. Pe e ke malama ai pe le ai. Whai pea. Pe le whekau ia ke oe. Whai pea. Pe ke langonga inga. Pe mangiki, pe le mangiki. Whai pea. Aisea, langa le upo le atua. E whainga tā. Ma le longo le leia te oe. Whai pea. Aisea, whatever the word of God says, that settles it. O le hale mea oe le maukongoi. Ngā le upo le akua. E whakongkong wholau ai oe. Amen. Ia whapeangi alo loko. E pe upo le apostolo. Paulo ngā luanga lusu whawhai po suwha. Whamaile kala a Paulo il kusia ngā luanga. Oi, sorry, tala luka il tusila ngā luanga. Mai ai o te tau tino atu le nei mea ia te oe. O ke au aungai le akua o mākou kama. E kusa ma le lotu o ta ua e la tau o le lotu o mawai. O lo kal kongo I mea umalava o tu siel tu la fono a toa ma le au perfeta. Whamaile kala ale kusikala. O ke kau ki ngaku le ngai mea. O ke au aungai le akua. Oi le atua, le akua le upulea. E le aia seisi. O le atua e ana na upu.
Le upu le ngā whaola ngai kako. Le upu fo ile manguia I kako. Le upu fo ile manguia I kako ai ngā kako whangau. Kau kingo le upu lea. O mea mawhainga whai upu. I ngā ua a maka le pisingisi ka wale ka malo fo leo Henry Ford. E le ngā ka ngā manguia. A o kasinge o ngā quotes ngā whai. For mai langkala. Coming together is the beginning. Living together is a process. And working together is a success. For mai, o leo mai whakasi. Wanga o se amakanga lea. O le ngongofo whakasi. O se mea whai pēa. A o le ngā lulue whakasi. O se whamangianga lea au maua lea. A onga kako mai whakasi. E ka ua malelei. O le kako awai manga ngofo ai ko kongo le ainga o le akua. E whai pēa. Ai a onga kako ngā lulue whakasi. E ala le whakong wala le upo le akua. O ngā manguia leo kako. Aisa, e le ise mea sili aku, I ngai lo le upo le atua. Amen? Hallelujah. I ia le atua. Ia iloa, I whakuko moinga I kako, I le manga o le kamau ainga mai le atua. Feel your life. Whakumulo wala, kako wala, I le upo le atua. Whamaikolo se, e tolu whai upu suma leon. Ia nofo fo I la fionga le atua. Pe ia ngofo fo I la fionga ke wiso. I to tonu ia te oto. E le nganga ngofo. Whamai ia tele lafa. Amen. Amen. Ia tele lafa. E le nganga kamai mea ngofo. E makua kele a mea ngofo. Aisea, o ia manguia I mea ngofo. E mai a, I le poto malava mea o tau ia o aonga. Mapopo inga le tasi salamo. Pese, siwa whalenga. O lo pese atuai ma le whawhitai le li I o tau loto. A kako o mai whakasi. Kako ngā luloi whakasi. O se whamangia ngai lumo le tu aisa. Se o kako pese. O kako siva. O kako whamangu le ku malea. Malea nganga kasi ma le loko kasi. Se whamangu le tato o tua to tasi. E whape whionga kingo mai ngai mea. Se ma whainga o ngā mai kau. Whakingo le upo le tua. E mau I lo whaita wino le upo le tua. Whakingo le upo le tua. Remember the word of God. I e whaika winga le upo le kua. Whamai ingisi o whamamonga. Whanau e tētua na homa le sumalewa. A iei fo ira ia te ia, na te whaita wai fo I aso umalawa, o lona o langa. Ina ia au ina o ia, ia matua, ia matao ia Iova, o lona atua. Ma ia tausi I upu umalawa, a le nei tula fono, ma nei sauninga, na te whaia lava. Upu ia, nga whai le ngo o Israel. Manga kua le upu. Hallelujah! Manga kua le upu. E ala ngau ka awa wawaku ia ke oi. Se e ala mai e manga kua se mea. Aisia, o upu ia ke manga kua ai le lei o le atua. Whamai kala ia mo se, whai e le nguu. A oi mea ia. Inga ia lako makakau ia Iova. Aisia, inga ia mawhaiunga lako kausi ai. Masawa vali ai. Amen. Whamai awa pes fulima mingu ke whaikawai le aso kuspa ia. E umai vol kausanga. Wa sool kuspa ia ia ke oi. Fulima mingu ke. Ai maka le lakapi, fase fulu mingu ke kale malolonga. O fa kolunga I whaikarunga aso. Amen. Ko kare si malolonga ko se fase fulu mingu. Ai whamai, ngā se fulu lima mingu ke whaikawai. Ile aso. E lor masinga pole vai aso. Ile aso. O mai fonga. O so. Ai a kols fulu mingu ke whaikawai kuspai. Fa luonga so kuspai e ko kausanga ko. Amen. Ele manga ia ngame. Amen. Manga ia. La kolongi a maka fai kaulo kus pa isu limingu ke amen a maka ko ngai ngal fai kawas fu lima mingu ke a maka longa e fie ile upo le tua amen kalia le upo le kua ke longa si e lo le upo le kua le fai faka o ko fu ile saiko le pa ule si la wala pa ule si le me sa fa pe nga ile ile papa pa ule si le va tuitui fa me o le faku le pa ule papa sa fa pe nga pa ule kan ka le o mafau le malol mafau e fa longa le e malol mafau pi al papa mafau amen pi fa pena ale o le nga pa u ilunga o le me fo le sa fa pe o nga pa u la wala ka fo le pi fa sama ngoa
Pisa valvale ku isa valvale mai o sa valvale ku I. Pi le se me pe nga taxi ko e taxi mai e fa longa le upu. Ngai pe ala taxi ku upu yo no mai ke le ka fiel taxi. Le upu le ko e ka ngo pa u I lo loko. Pa u le. Awa le upu le tua e kupu mai lava. Ai fa longa le upu le ko ai fa volunga lo loko fa pe aku e ki ia e loa. Fa maulalo lo kaka. Ai ko le ko ai sa o le tusi e Jakopo mo fa po lusu matasi. Fa mai ya. O le foi. Ia la foi ia mea ele le umma maleanga. E sili. Ia talia ma fa maulalo. Ia le upu o toina. O la upu. O le ma fa ia o na fa o la ina o tuanga. Manga ko le upu o le tua. Ile ngai vai aso. Amen. E se le o le tua le mai o langa upu ia kako. Amen. Fa pe aku ia ki oi. Ele ia se me e sili atu ile upu o le tua. Vai nga mulmuli. Vai aku ia ke o fia le upu. Amen. Fa le kanga e il kanga o ka e o ka fia le upu ne Afiafi. Amen. Ai fa vengo longa. Wo ele pisa. Ai sia o manga ia le fa longo. Amen. O le upu le hola le upu le. Amen. Ha o male loku le sia Afiafi. O aku lo le ungali la kaval. Fa pe lo kala al kinga e sikama. Ave fa mai. Nga e vai ako ile ofol mai ka ile nga sa vale ko ko le ku sa mango se vai nga la ku mai ale nga me le loko le wong il fa mai ka la kamalo ele ai o ke le manga ko alor ka vale fa mai nga vai ako fisio ka ki a kongo ele le fusinga la nga sipar se le nga fusio ka ki a kongo fa mai ka la kama le ai o ke le manga ko ko fa mai nga e vai aku fe au la wo fa au la nga ava ka vai aku fe au le yesa nga ava la fa au la ava fe fa mai ka ni hai u ke le manga koi ya luala fa mai o ngai mai ka wa ko fa nga u ki nga pisa fa nga lo makula le nga ke le va nga ka mai ka fu solo fa mai ka malo ele ai o ke le manga koi fa mai lo kala lo makua o longa wingala ele ia nga fu ila le upole ko ya o ni aso awa o fai aku ngia ke oi o le ala le upole la hunga fai ai fa pe mai fole o ke le lo nga o ke le manga ko o ke fa pe aku ele fa pe nga o ngia Afiafi ai sia kwa e manga ko le upole ko ele nga ko le ke silsila mai pula mai I luma I le mele o le upole ko o le ke fa longo le mai o le moli aku ya ke amen e loi fia ma o lo kangaka ile upole ko ya ve ma me so malia ya ke oi ai sau kai mi saunga sau kapenga o me lima ngo ka ngoa ile o foi pes o me ke kapenga ai o me ia ka kaunga e sau mo oile saunga prepare yourself ai sau le loku kapenga lo kangaka ele o le po a uli lo of ai e salma fa le ke sau mo oi ko kongo le saunga ia e sau kapenga lo loko ele nga ka nga sau ia ilo e ia le mela fa ye le ko expecting God to do something. Yesi me whatever nga isa ili ka so isa forma sikali. Expect e yele kali la fa yele ku. Longa kolo a isa ile ku ma isa sanginga. Se va vai ese lo kanga. O amenga ku kupur vai aso. Ave ese uma me ia sawa fa penga sawa nga oi. Aisa o le fa kali ku lo wa ku ya ke oi. Vai ese lo kangaka mai meo so fuanga ma le olanga ngai mena tupu vai ese oi mai fapeang o la walu o ma ke filo ya I maleku ele nga kai vai ese nga oi ai e loa o ngai ma fa foto toa au e kai meo saungi ko a ko lo loko o hangi me o e fa longo ai ya ave o se mele leia ke oi a e whalongolongo le upo le atua, a e whalongolongo I pese, a e whalongolongo le saunginga, o hawanga umo le saunginga. Ia makua e mawhauwhau kokoa, o mea ia, o mea o ka penga ilo atua, o malo tamaa ia te ai. Mani me muli, ia whapeo nga iloa, o ngai whawheka ia le akua I mea uma. Alo whapea kua le atua, ele ia seisi mea kai peo la upu. Ele kai kainga uma o notia, au ki whapea kia ki oi. Lau ka penga inga me ia mo o e mo vai aso le la sa. Lango ke le manga o ia ke o emisi ke o upuia. O ka penga nga fo ia ka penga e. Ele I fai a whakanga whai. Nga sa ilia ele atua inga ia I se mea o ngā mo e.
O le upu foi ele atua ele se me whaalolo inga le upu le atua. O ia ato toa ai oe. O ia mangui ai oe. O i foi e mangu malo ai oe. Wa o manga whakakia le atua. Ianga ka iala manga fufuanga mo le tangata. Inga iau aku le mamalu nga kapenga inga le amakanga. Ai le whapea o ngapa ulelo i tangata. Le wafio mai le leo Yesu Keriso. He has restored us to our original position. Now we're seated with Christ because Jesus died for us. We yel kako sokanga. We kako yengi mo le tato watua. All we need to do, have our trust and faith in God, and knowing that God is able to do it exceedingly abundantly above all, that whatever we think and say, according to what is inside of us. Olo yele upole ko ko kongo. Awungi ngalo ya kioe, po feke alu yai. Olo o male akua. Ola nga upu. Ile mafayo nga avese male atua. You never separate God from His word. E fa maongia la nga pa yele upole akua isa. O tuspa yo malava mai le nganga o le atua. E nga ia o ia fatonwai. Inga ia ako ko le kanga ko le akua ila mi tono le atua. Ina ia fa nga luenga le le malava. O mele le e te faia ono swafo le li. E atangi ai le atua le te mala mai. E atangi ai le atua matautia le te iloa. Ma le atua e le o le liwa na nafio le so. Se ia o le whavavau. E tu ma wala na upu. Whai usau tala le upu o Yesu na whai. Wha mai e mawai atu le langi. Ma le lalo langi. Ma mea umo ye. A le upu o le atua. E le ise iota. E le ise mea. E ave sea le makauki o le upu o le atua. This is the word that will lead you, will guide you, protect you, and lead you to the blessings of God that He prepared for each and every one of us. O e tula ina nei Afiafi. Whai lau tau tinonga ilu mo le tua. Mai whape atu ia te ile nei Afiafi. Whape taila upu wa alo ia ila upu le nei as. Wa teu fo I te tono lo loto wa le upu le haoe no mātou tua. Olo whape ona teita ia I mātou so whanga malolo le nei. Hallelujah. Mo ini fonga. E mafafo atu le tua e ala lana whionga. O fola ina mo I tatou. E ala I lana upu. Hallelujah. Fetalai maya o elo wali ao falongo. Mai falongo le upu le atua. Mai le aso tai le aso tai. Fetalai maya sue. Ola maningalo ya te oe. Olo loto. O ia tupu ele upu le atua. Setimu eto ulumai feinu ai faso amaya tofusia ai efia ai olofina ngalo ia Sing that again. Hallelujah. O wanga ia le langi ala le upo le atua mo oe. Wai whanolongo iai mai le asai le maiaso I le apaiaso. Se e ino I ma whamare ina lo ngā langa I mea le atua. Hallelujah. Faso amaya tofusia ai efia ai olofina ngalo ia sabalia. Tau tinoi la ia teia mai whape atu ia teia le tua le. Hallelujah. Abe mau tau tinonga. Ilunga no watua mo le tatou watua.
pati mo le upo le tua wa ya te oe. Hallelujah. Hallelujah. Ai te le ialu le nei Afiafi. O te manao ina ia faisa tātou tau tinonga I lungo le tua e ala na upu le. Ai mōmona tātou whato ese le tua. O no le tātou le whamaoni ma le tātou whatamala. I le upo le tua wa awina mai mo I tātou. Lana fionga lea, le tuspaia lea. O lona fina ngalo lea mo oe mo au ma I tātou te jotas. Ina ia manuia le ngaluenga. Manuia a inga, manuia le walawina. A wale upu lea le tua. O lona fonga lea wa fetala I mai ai tātou. A si I follow au ia te ia le nei Afiafi. Tātou te talo whatasi ma tātou whapeatu ia te lele iela watua. O te whato ese atu ia te oe. O whatamana. I le tele o taimi. O le amana I e naila upu. A le nei Afiafi. O si atu lo lima. O tau tino ia te oe. O le a whamomua. Whataua la upu. I lo ne yola. Angalelei mai. Fe soso ani mai. O te whale au ngā ina. Tau mawhainga le fili. E whalawelawe ina ai. Lo whaita wina o la upu. A mai le poto. Le whaalinga. Ma le mana. O te ilo ai oe lo mātou watua. E ala I la upu. Whawhitai la upu. O te wina I lo whatu. O te tau ave ina I lo loto. A wa o oe lea lea tua. Vi ai oe. Sanga vi ia la wafio. Nei se o le whamavau. Whamavau. Whamavau lava. Amela yo sau pati. E vi ai lea tua. Wa tau tino lau whanau. Mama tau tino yo luma. Talai o mātou loto. Ave mavaie fa suai e fa amalo si pe avai vai o afi o maua o na uiai o afi o Patia teia. Maua tau tino I ona luma le nei Afiafi. O le a tātou whaitau ma o ina lana upu ina ia manuia matupu I tātou. I lana lava upu ma lana fionga. A whai ulau tāpo inga le nei Afiafi. Si ila I o lima toi whafo I le vi inga ia teia. A wawa vaina o taimi le nei vai aso ma le nei o langa. O le whaitau ina o lana fionga pa ia. Tutupu mola I tātou ma tutua whalenganga. Ia o ngā mo ngā ruenga le lei umalama e vi ia elo tātou atu. Hallelujah. Thank you, Father. Whai ulau tāpo inga le nei Afiafi. Moli moli atu ailo loto whawhetai lea ia te ie. Walona vi inga ia maua lunga lea. Ona whane na ina le tua e totas. A wao ie ono mea tatau iai. Lona lava vi inga e whawama. Fio mātou loto ia lo mātou atu. Wa oele wai whetala ia I mātou lea matanga le nei tau sanga. Ina I whamanu ina lo soa whai whamavau ia whamavau lava.
tasi le wao ave sau patia te ia le nei Afiafi. Ele lei o ele tua. Ia mi o ele tua le lei. A walo lo fama lo wanga le lei wa fai lo le ia I matou e ala la wa fionga. La matou o le nei vai asu. La upu le lima teita ina I matou. Ele mafai ele fili o no se faia I matou. Awa o la upu le wa ve matali tamo I matou. O le manua papa o le papa matou te tutu ai. O e lava o le matou olo malos. La wa fionga le lo matou tua. O lo ola matupu I toni ai matou. Anga lele mai asu. O le matou te talo lo matou tua. Fa fe lo I mana onga teitas. Fa le o raso singa luenga le fili lo matou tua matou tu le manu malo. Ma le pule wa e fo e lau whanau. O le matou talo. E tu ma watu lava lo lava vi inga lo matou tu ame o whaiele nei asu. Ia moli atu se te ufungana au ia luma lo matou matai. Au wai ta tau mau no mea ia te oi. Se o le matou pati whawhetai lea ele nei Afiafi. Ma matou whape atu. Ia vi ia lava lau o fio. Nei se o le whawavau e whawavau lava. Ai ala langa whatasi le whanau ale atua. Amen. Si whamaulunga mai lo ao. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. Famanuia le tua ia te oi. Turn around. Famanuia se tasi fa ia yanga le lei le tua ia te oi. I ia le tua lo so forma lo wola. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai.